دخلت تغني امين. La Coupe d'Afrique carrément. هي حكايتها Prince Agrim. بداو يطلعوا على السلامة. على السلامة tout le monde, bonjour. على بالي بلي طولنا عليكم هذه سمانة، كنا غايبين فيها، لا غالب كانت les épreuves تاع الباك، الانترنت ما كاش، donc ما قدرناش نديرو un live. انا ولينا اليوم. جوجيتا ادمز bonjour، هذا اللي دارلو برومو. مرحبا مرحبا بكم كامل. عبالي توحشتونا، غمنا عليكم بزاف. سمعنا كان ولا غير on a reçu plein d'appels، بعثونا plein de messages، قالنا كيفاش كنزي بليده سمانه كامل ما حطيتو والو، ما درتو ni live، ما درتو commentaire والو. شغل الناس نخلعوا، قال لك كيفاش كنزي les muffins دايرين à eux seuls، دايرين حس كبير، هاد المرة والو rien. مرحبا بكم كامل. Bon كيما عاودناكم نقولها ونعاودها للناس اللي ما مش عارفين comment ça se passe et cetera. Donc قلنا بلي عندنا chaque jour، عندنا dimanche mardi jeudi، عندنا نديرو des lives. Donc dimanche راكم معايا انا هند، نمد لكم les astuces، حاجات اللي بالك تعرفوهم ونسيتوهم، ننبهكم على حاجات اخرين. Voilà نمد لكم حاجة اللي تحقوها في les astuces journalières. سلام اهلا كامل، مرحبا بكم. صح ماهوش كاين الغاشي بزاف، ماهوش كاين الغاشي بزاف le live. عياكم الباك كامل، جوزتو الباك سنة. السلام ورحمة الله وبركاته، الله مرحبا بكم كامل. ولا ça nous fait plaisir، قلت لكم عيطونا بزاف يسقسوا واش راكم، هذه غيبه، ça nous a grave fait plaisir. كاين même déplaçaw وجاو لينا الحانوت باش يعرفوا اذا مازلنا عايشين ولا ميتين. مرحبا بكم كامل. Bon هدايا le live ماشي حنطول فيه بزاف، ça va être un live assez court. جيت نمد لكم quelques astuces، حاجات اللي باش تعرفوهم، نبهكم في شي صوالح غادي توصل الجاية la prochaine fois. يا كنزي تقولي لنا على السومه تاع les fours. رضوان اني دوك راني فهمتكم، قلت لكم بلي عندنا chaque jour de la semaine عندنا 3 ايام، الحد لثلاثة والخميس. Chaque jour عندكم وحده تشد لكم un live. كيما pour les prix سقسوا ريما، عندكم بثلاثة ان شاء الله ريما تجي تدخل ال live، سقسوا على les prix، توريكم واش جبنا جديد واش ما جبناش et cetera. نسي نقرا، كنا مع les surveillances جوجيتا ادمز، خليتهم زعما شوية copier ولا عسيتو bien. لا هي عندنا الحراسة تاع الباك. شمس الاصل تيتانيك، Apparemment كاين بزاف معنا اللي حرسوا الباك. معليش ان شاء الله ربي كامل ينجحهم ان شاء الله، اللي تعب il va être récompensé. و voilà alors نبداو. اني نشوف بليك طلعوا شوية pas mal de monde، نبدا نمد لكم شوية les astuces. Bon retour وليد غيات، يسلمك ميرسي. سلام ريما، مازالكم vous me confondez مع ريما. ماشي ريما معاكم، mais معليش انا كامل كيف كيف برك. دوكا on s'est spécialisées، كل وحده واش ولات دير ال live تاعها على واش. سلام s'il vous plaît pour les machines à laver et les lave-vaisselle sont séchantes. Minoucha Bouba, alors tout dépend de la gamme ou de la marque, etc. كاين des machines à laver اللي عندهم l'option pour sécher، كاين اللي لا. كيما par exemple عندنا في الغوزيير، هامليك les machines à laver في الغوزيير، كاين هادية la grise، كاين en noir، كاين en blanc. عندنا وحده برك اللي فيها l'option de séchage، هاي ليك هذه هي. Visuellement كي تشوفيهم برا يبانو كيف كيف، بصح هادية فيها l'option pour sécher، les autres ما فيهمش. Et pour كيما les lave-vaisselle تانيت كاين chaque gamme chaque marque، كاين يتنشف كاين لا لا. حنا on propose de toujours في les lave-vaisselle عندنا الويربول، هامليك les ويربول 2 paniers 3 paniers. عندنا LG اللي دايرة ضجه كبيرة، LG دايرة حاله franchement. رانا à chaque fois كل ما نقراو عليها نزيدو on découvre d'autres options اللي ما كناش même pas على بالنا واش فيها. Franchement LG اللي داها عنده مادة، vraiment c'est un produit de très bonne qualité. Bien sûr قلنا بليك c'est un produit coréen، جيبوها من هيك، je sais pas ودا تبان لكم l'étiquette، voilà fabriqué en Corée. C'est un produit original و en plus les options اللي فيه franchement ما كاش un autre lave-vaisselle فيها هكذا les options. ينقي روحو في les options نتايا، تقدر تطلع d'autres programmes en plus de des programmes initiaux، les programmes اللي فيها. نتايا تولي تحكم فيها ولا vous allez la gérer كيما انت حبيت. Voilà, donc toujours على pour باش نريبوندي على la question. نبيل زروقي، وعليكم السلام، توحشناكم، وحنا توحشناكم بزاف. Donc قلنا chaque produit كيفاش، كاين اللي فيهم option séchage، كاين فيهم même séchage plus، كاين par exemple تحلوه الداخل، وراهي هاي لك، زعما تحلوها لداخل تلقاو deux options de séchage، فيها زوج، كاين اللي فيها واحد برك. Donc chaque lave-vaisselle واش فيه et cetera. فيها lavage 28 minutes، top. جوجيتا ادمز، عندك LG؟ سيتيها؟ اللي سياو LG غير عيطولنا، قولوا لنا بالك خفات لنا، on sait jamais كاش option ولا نسيناها. حنا de toute façon قبل ما نبيعو لكم الحاجه نقراو عليها à la perfection vraiment, voilà, décortiquer، نحوسو كاع واش فيها les programmes et cetera. Mais toujours est-il كي عيطنا un client قلنا، parfois les clients هما اللي يفيقونا، قال voilà كاين telle option بالك ما على بالكمش بها. Mais ça nous fait plaisir à chaque fois. كيما les plaques، جبنا une grande variété، بصح مانيش حنهضر لكم على les plaques، خليها هذه ريما le live تاع mardi ان شاء الله. Bon، باش ما نطولش عليكم بزاف، جيت نمد لكم حاجه على les plaques، كاين بزاف اللي ما يعرفوهاش par rapport aux plaques de cuisson. ناخذ زعما l'exemple تاع هذه، c'est une plaque Whirlpool 4 feux, c'est une plaque simple, ça peut être هذه، ça peut être une autre, c'est une plaque simple. كاين حاجه، كاين des marques كيما الويربول، كيما هذه، عندنا في ال Bosch par exemple، عندنا في ال Glen، في ال Rosière، فيهم des coupe-gaz. C'est un système coupe-gaz محسوب dans le cas وين البلاكا تاعك تكون مشعوله، les feux تاعها مشعولين، و ما على باليش انا صرا courant d'air ولا جا طفل صغير طفى le feu ولا الغاز ما يقعدش يخرج. Donc عندهم un système coupe-gaz inclus لداخل. هذا c'est un système كيما يقول لك باش الواحد يحافظ على روحه، يحافظ على عائلته، هذه دنيا، on sait jamais. Donc كامل اللي عندهم les plaques، نسحقكم ديروا un petit، on va faire un petit exercice كامل، روحوا سيوها. هذه قلت لكم بالك تبان لكم حاجه ماشي كبيره، حاجه يستهان بها كما يقولوا، mais franchement والله ça peut sauver des vies vraiment. واش ديروا؟ تحكم بلاكا تاعك، تروح تشعل لها كامل les feux تاعها، كامل كامل، بالواحد بالواحد، تحلهم à fond كامل، تشعل كامل les quatre feux. كي تشعلهم النار تشعل، c'est normal. تا واش دير؟ خليهم مشعولين، خلي قفالي كامل à fond مشعولين، خلي النار شاعله. واش دير؟ بيدك هكذا سي طفي النار بيدك، ولا استعمل سيشوار ولا، المهم سي طفي النار بلا ما تطفي من le bouton هذا. وما كاوش دير يا مسيو ولا يا مدام؟ روح le feu تاع، vu que طفيت النار تاعك خلاص، قلنا نشعلوها à fond، نطفو غير النار بيدينا. Une fois تطفى النار، هي normalement la plaque تاعك واذا عندها un coupe-gaz يقعد quelques instants النار شاعله، plutôt quelques instants هذاك الغاز يخرج، ما كان يحبس vu que فيها le système coupe-gaz. Dans le cas contraire وين لا، سمعوني مليح، وين la plaque تاعكم ما فيهاش coupe-gaz، يا خويا ولا يا اختي غير عاودوا رجعوها منين جبتوها، parce que هذا راهو danger كبير، راهو danger كبير. حنايا on se dit حاجه شغل ما تجيناش في بالنا، ما كي نروحو نشرو بلاكا نشوفو ال design تاعها واذا شابه، le feu الى puissant، les grilles كيفاش دايرين، بصح تروح لنا من بالنا pour demander واذا فيها coupe-gaz ou pas, alors que هذه حاجه très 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 importante. ال coupe-gaz هذا قادر يدير لكم dégâts. وعلاش؟ Supposons زعما اذا قدر الله la plaque تاعكم plutôt ما فيهاش le coupe-gaz، هكذا راكم شعلتوا la plaque تاعكم، جا un courant d'air ولا je sais pas انايا طفل صغير هكذا بيدو طفى لكم la flamme، يقعد الغاز يخرج. Imaginez-vous le lendemain تعاودوا تولوا، تجي le monsieur ولا تجي la dame تعاود بال briquet، تحكم briquet وتعاود تشعلها، alors que الغاز راهو يخرج، قادر يلهب عليها carrément هذاك النار هذه، sans parler على الغاز يقعد يخرج لي كامل et cetera. Donc هذه c'est une petite astuce à prendre en considération. قلت لكم تاخذوا راي، s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît، اللي عنده une plaque في دارو يروح يسييها هكذا pour au moins تكون عارف. Même واذا البلاكا تاعك فت شريتها وما فيهاش coupe-gaz، معليش يا خويا، au moins vous allez prendre vos précautions، تاخذ حذرك plutôt la prochaine fois، تولي تعسها، تشوف اذا مطافيين القفالي، تشوف اذا مشعلين. هذا c'est des choses toutes bêtes، بالك ما نخموش فيها، بالك ما تجيناش في بالها، mais معليش الواحد au moins يعلن غيرو، c'est des informations gratuites كيما يقول لك. Voilà, ça peut sauver des vies, ça peut être utile. حاجه واحده اخرى بزاف تاني تسقساونا. Bon, je vais essayer يعني نقرا les commentaires en même temps. السلام عليكم، مرحبا بكم، هذه غيبه. يسلمك مانيا étoile، ولا غتوحشناكم كامل nos abonnés اللي ما في commenté، ومانيا étoile، اكلي صالح بالك ماهوش معانا اليوم، بزاف بزاف nos abonnés ولا غتوحشناكم. Vraiment, ça nous a fait plaisir اللي عيطونا، اللي بعثونا les messages سقسوا علينا، ça nous a fait grave plaisir. يسلمكم، merci ايوب، اسمع، يسلمكم. Alors, concernant les hottes، كاين بزاف بزاف سقساوني على les hottes. D'ailleurs، بلا ما تسقسوني كنت رايحه، كنت جايتكم على les hottes. واش بيهم هادو les hottes؟ Justement، شفت بزاف الناس اللي يجوا يشرو من عندنا، يجي لك يقول لك هاديه هادي محسوب تخرج لبرا، زعما نوري لك وحده اخرى. هادوما les casquettes، يقول لك هادي محسوب ما تخرجش لبرا، هادي ماشي مليحه. Alors non, pour choisir une bonne hotte، واش ديروا؟ عندكم هما كامل les hottes، soit يجيو هكا en T، يجيو inclinées ولا كاسكيت، كامل يخرجوا لبرا، تقدروا ديروا cheminée لبرا، aération externe. Dans le cas يا اخي ولا يا اختي ما عندكمش une aération externe، محسوب ما تقدرش تحفر لها لبرا، il faut opter pour une hotte اللي فيها le filtre à charbon. دوك نوري لكم هذا le filtre à charbon كيفاش يجي داير. هاي la hotte تاعنا. Déjà عندنا هادوما، c'est les filtres à graisse. هذا شوف، شفتوا هذا اللي نحيتو دوكا، هذا c'est un filtre à graisse. هذا وشنو، واش هي الاهميه تاعو؟ انت la hotte تاعك راك طيب، راهي t'absorber t'absorber t'absorber، la graisse تقعد هنايا، elle va pas pénétrer لداخل. Donc هذا يشد لك كامل la graisse هذيك باش ما تطلعلكش الفوقه، ما تطلعلكش ال plafond، ما توسخلكش les éléments تاعك. Donc هذا هو l'utilité تاعو، le filtre à graisse. هذا بما يخص le filtre à graisse تاع الدهون. عندك le filtre à charbon، il se présente هكذا، هذا le noir، هذا c'est un filtre à charbon. وقتاش تستعملوا ولا وقتاش تحقوا هذا le filtre à charbon في la hotte تاعكم؟ Dans le cas وين ما راكمش معولين تحفروا ولا ديروا extraction لبرا، محسوب عندك la hotte تاعك ماكش قادر تحفر لها pour X raisons، ماكش قادر دير لها conduit لبرا، تستعمل le filtre à charbon. Bien sûr, le filtre à charbon هذا يجي عنده une durée de vie. Après, la durée de vie تاعو هذيك، tout dépend de l'utilisation، شحال طيب، la fréquence تاع الطياب، شحال من نهار، شحال من مره في النهار طيب، et cetera. Donc كاين plusieurs critères اللي يدخلوا في اللعب. Donc toujours اللي ما يفرقوش ما بين filtre à graisse و filtre à charbon، هذا c'est le filtre à graisse. هذايا ما تحقش تبدلو، هذا تغسلو برك تحت العين هكذا، تاخذ العين تاعك تحتها شيتا، ولا كيما انا نقول دائما اللي يجيو يشرو من عندنا، اشريو une brosse à dents، une brosse à dents تكون خشينه شويه واستعملوها. Vous allez en avoir besoin, que ça soit في lavage تاع la vaisselle, que ça soit في les filtres، في اي حاجه استعملوا هذيك ال brosse à dents تكون spéciale pour. امين، جيت تعاوني نرجعها، نخليه. OK, donc voilà le filtre à graisse وهذا le filtre à charbon. Filtre à graisse يتغسل، filtre à charbon يتبدل ماشي يتغسل، عنده une durée de vie. Le filtre à charbon هذا قلنا لواش يصلح؟ Dans le cas وين ما تقدروش تحفروا للبرا، ما تقدروش ديروا aération externe ولا cheminée لبرا، تسحقوا le filtre à charbon. Parce que dites-vous que اللي ما يقدرش يدير aération لبرا وما عندوش le filtre à charbon، ماكش ما درنا والو، تولي شغل راكم décorer بها برك، elle va pas servir à grand chose. Voilà، دائما نقولوها ونعاودوها، la largeur تاع la hotte تاعك، زعما كيما هادي c'est 60 60، تبع ال quatre feux. Dans le cas وين عندك بلاكا ولا cuisinière تاع 4 feux، تشيلها une hotte تاع 60 تكفيك، que ça soit 60 en T ولا 60 plutôt en casquette ولا 60 en T هكذا. Voilà، هادي تاني فيها les filtres à charbon لداخل. Et dites-vous بلي كامل، que ça soit هكذا en T، incliné ولا كاسكيت، كامل يخرجوا لبرا برك، كاين اللي فيها filtre à charbon، كاين اللي ما فيهاش. هكذا هذه باش اللي معول يشري une hotte ولا اللي عنده déjà une hotte، au moins باش يعرف. اي جات ليا صابرين دوكا. Ça va صابرين؟ Très bien. الحمد لله يا ربي. نتعلم، نثقف. هاي نثقف، هاي يتعلم. Donc هذه c'était concernant les hottes، parce que بزاف سقساونا عليهم، وكاين تام بزاف اللي يجوا يقول لك هذه توالمني، شابه، نديها، لا لا انا تعجبني هذه. Non، كاين d'autres critères à voir قبل ما تشري la hotte تاعك. Bon، دوكا on va passer les presses agrumes. دوك نعطيكم واحد الحاجه je suis pas censée dire، parce que normalement هذه داخله في ال commercial. كي تودروهم تجي تشري واحد اخرين. نفرحوا normalement كي تودروهم وتجي تشرو واحد اخرين، mais معليش، انا زعما حبيت ندير فيكم الحسنه كما يقولوا، وقلت نبيع كنزي. Donc هامليك les presses agrumes، حنايا دوك جبنا لكم زعما deux modèles بلا ما نشوفوا على la marque et cetera، زعما on va supposer c'est marque X. Voilà، ما remarquيتو والو في les presses agrumes؟ نعطيكم un indice، un petit indice. شوفوا لي برك les couleurs، هيا شوفوا لي برك les couleurs. تاع les têtes. تاع les têtes. Y a orange، y a صفر، ça rappelle. Y a orange، y a صفر، y a كاين تان vert، ماهمش عندنا حنا دوكا، بصح شفتهم تان les verts، ça existe. À votre avis؟ C'est toujours dans les tons. Voilà، وعلاش يستعملوا غير ال jaune، غير ال orange، غير ال vert parfois؟ À votre avis، علاش ما يديرولناش زعما واحد bleu ولا noir ولا rouge par exemple؟ Parce que c'est beau. Parce que c'est beau, à votre Parce que avis؟ Ça rappelle le soleil. Ça rappelle l'été. Ça rappelle l'été. Alors non. Ah, les agrumes, c'est pas pour l'été, hein. C'est pas du tout pour l'été. Alors دوك نقول لكم علاش هذه كامل داخله في ال marketing. دوك نتوما تجيو تقولوا لي بصح هذه علاش يتخلطنا على les couleurs؟ انا نشرح لي فيه خضراء، زرقاء، بيضاء، كحله. انا المهم du moment que le presse-agrumes تاعي نستعملو يخدم bien ويدير كلش مليح، ما يهمنيش انا la couleur تاع les cônes هادوما ولا les têtes تاعو. Et ben نقول لكم هادو يديروهم بهادو les couleurs justement داخله في le marketing. وعلاش تايا واش نستعملو حنا généralement في presse-agrumes باش نعصرو؟ soit القارص، soit تشينا par exemple. القشور تاع تشينا ils sont de quelle couleur؟ Orange. القارص de quelle couleur؟ Jaune. عندنا parfois d'autres fruits la couleur تاعهم verte. يديروها على حساب la couleur تاع l'aliment اللي يستعملوه le plus ولا l'ingrédient يستعملوه le plus justement باش ترموهم على القشور. تي تقول لي بصح دوكا زعما هذا Moulinex ولا بوش ولا donc quel intérêt يسحقني نرمي انايا la tête تاع ال presse-agrumes تاعو؟ ولا غير صح جاونا بزاف les clients يقول لك قعد لي ال robot intact mais vraiment جديد، راحت لي la tête. غير la tête. عاود يشري ولا il se retrouve à aller acheter un nouveau robot ولا presse-agrumes complet جديد على جال غير على جال هذه برك، على جال la tête. Exprès de mettre des têtes de la même couleur que les agrumes. Voilà. وعلاش هو دوكا ما يقدرش يلعب لك على la qualité تاع ال produit تاعو؟ Moulinex ولا بوش ولا une marque X دير لك دائما les meilleurs produits، ديرهم لك durables، يبريسيو bien، يديرهم لك à la perfection. بصح ils vont faire en sorte que نتايا تودر هذاك le gadget، la gadget plutôt اللي جايه فيهم تتودروا. علاش؟ باش تعاود تشري من عندهم واحد اخر. Du moment le conseil, c'est que دائما كي تكمل به il faut le ranger. ما تخليش، voilà، ما تخليش مع القشور pardon تاع التشينا ولا تاع القارص ولا، parce que علاش؟ Bon, scientifiquement parlant, le cerveau تاعنا يشد plus les couleurs, il va plus enregistrer les couleurs que les fonds. D'accord. Les filtres à charbon, il n'y a pas de. Donc, نعاودوا لهم les filtres à charbon. Donc, tout ça pour dire كي تكمل ب la tête تاعك il faut bien la ranger. حطها في un lieu sûr، ما تخليهاش مع القشور تاع التشينا ولا مع القارص. قلت لكم parce que ال cerveau تاعنا il retient plus les couleurs ماشي les formes. Donc نتايا imagine كي عصرتي 20 حبه تشينا ولا تحطيها راي معاهم ملعيه هذاك وما الشلاوش تاع التشينا et cetera، ترمي كلش كيف كيف. Donc faut faire attention. Pause parce qu'il y a une certaine Sarah اللي زعفت علينا. اه ساره، ما تزعفيش علينا s'il vous plaît. اه ساره بيطاش، elle demande وقتاش لازم نبدل filtre à charbon. Tu as la réponse؟ J'ai la réponse, y a pas de souci. Alors سارة بيطاش، سمحي لنا بزاف ولا je m'excuse، parfois كي نكون نهضر je m'emballe. اه هندي لا غست في الحاجه نساوها. ايا خلاص. هند غير يا والو، خلاص. ايا خلاص، جوزي حاجه اخرى. Alors ساره بيطاش، قلنا هادو هما ال filtres à charbon. قلت لكم à quoi ça sert dans le cas ما عندكش extraction لبرا، وقتاش تعرفي تبدليهم. Bon، هما عندهم une durée de vie قلنا de 6 mois à 4 ans. Toujours tout dépend على la fréquence تاع الطياب تاعك. وداتي طيبتي كل يوم بوزلوف، كل يوم هذيك، voilà، c'est sûr que la durée تاع de vie تاعهم تنقص. Elle va être consommée plus rapidement. Exactement, elle va être consommée plus rapidement. Donc, تيا كي تشوفي بلي عندك les filtres à charbon، زعما تقولي عندي شريتها عندها 6 mois par exemple، وانا نطيب دائما، نطيب quotidiennement، نطيب بزاف طياب. Après 6 mois par exemple la hotte تاعي ما ولاش تنحي لي روايح كيما كانت تنحي avant، ما ولاش تابسوربي لي assez bien que كي كانت absorber avant، là il faut penser: ah tiens، filtre à charbon تاعها بالك خلاص la durée de vie تاعو خلاص consommée كامل. Donc il faut penser à le changer. Voilà, je me disais d'ajouter. Il faut absolument le changer. Tu sais pourquoi؟ Oui. Parce que dans le cas où on ne le change pas, on va commencer à constater des taches noires complètement. Oui, exactement. يخرجوا من la hotte. ويطلعوا لك الفوق ال plafond. Ça va faire de la noirceur au niveau de l'élément, ولا كان فوق élément, ولا au niveau ولا au du niveau mur, du, ولا كان du le mur mur. directement. Exactement. Donc تفيقي له بلي خلاص la durée de vie تاعو. حنا toujours on conseille l'évacuation, l'extraction externe, Externe, directement. وعلاش؟ Parce que la hotte déjà تخدم à plein régime, ما تخدمش étouffée و en plus de ça vous n'allez pas vous retrouver à suivre la durée de vie d'un filtre à charbon, vous retrouvez à devoir le changer à chaque fois, surveiller تكونسوما ما تكونسوميش. Ça va vous éviter كاع هاد les pépins. Du coup, extraction externe, c'est mieux. Mais dans le cas où on est contraint, حتمت. الله غالب نديروا le filtre à charbon on peut utiliser ونتبعوه. le filtre à charbon, voilà. بصح هي toujours est-il نقولها لكم نعاودوها لكم، l'extraction externe ما كاش كيفها، même niveau hygiénique. كي يتبدل l'air, déjà le fait l'air برك يتبدل، c'est déjà beaucoup mieux على un filtre à charbon qui aura une durée de vie limitée. جوجيتا ادامس سقسيتي على l'aspirateur آه، و راحت، و راحت، و راحت. micro-ondes. معليش ماشي مشكل جوجيتا. سقسيتي على شوفي l'aspirateur micro-ondes. Mardi ان شاء الله تجيك ريما تفرحك. تحكم لك article par article، توري لك كاع واش كاين les nouveautés وكل حاجه علاش تصلح، parce que اليوم هند elle est là pour répondre à des donner questions. des astuces, voilà, voilà. pour donner des astuces ولا répondre à des questions techniques اللي هضرت لك عليهم، زعما كيما دوكا ال filtre à charbon، elle décortique peut-être davantage le produit هذاك. Mais mardi ان شاء الله ريما تجي تفرحك، كوني برك معنا ادمس وسقسي واش تحبي، وريما توري لك article par article وتوري لك واش كاين جديد وكل حاجه علاش تصلح وعلاش. ولا تحبي تشوفيه يمشي، ارواحي نهار ارواحي الخميس jeudi. معايا. اه، c'est bon، يديروا publicité دوك كل وحده. Chacun pour soi et Dieu pour tous. Alors, وشنو حاجة أخرى؟ نروح لكم دوكا les fours. Les fours، لازم تعرفوا حاجة، peu importe la marque تاع le four تاعكم، زعما on va prendre هدايا، c'est un Whirlpool. C'est un four, bon, dans le cas هذا c'est un four 100% électrique. Mais معليش، même dans le cas où عندك un four 100% gaz ولا un four gaz électrique، كيما par exemple Rosière ولا peu importe le type de four اللي عندك. Il est souhaité، ولا il est préférable، ولا il est recommandé كي تشريه جديد، avant la première utilisation اشعلوه، روحوا l'option à fond كامل، زيدوا له à fond كامل le degré، voilà، le degré طالع كامل، la température maximale، اغلقوه. Bon، bien sûr تكونوا نحيتو déjà كلش، تفيديوه، الكراطن بلاستيك، نحو هادوما les plateaux et cetera، تفيدوه، تخلوه فارغ، تغلقوه، تروحوا la température طالعه كامل وخلوه يدور داخل، يدور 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 pendant une heure. وعلاش هذه؟ وعلاش ندير on va procéder à cette procédure là؟ باش يروحوا كامل هذوك الروايح، en cas de bactéries كانوا داخل على جال الكراطن، على جال l'emballage et cetera، كامل هذوك يتحرقوا يروحوا. غير اليدين تاع الخدامين. غير اليدين، exactement. تكون مازالت الداخل كاش produit تاع الاخر مازال يروح، donc vous allez complètement stériliser votre four. نزيد un détail برك si tu m'excuses هند. Donc comme on a dit، température maximale، donc الى واحد في 250 degrés، نروحوا pour 250 degrés et on opte، quand il s'agit du modèle 100% électrique، on opte pour ce excusez-moi pour ce programme يشعل لك من فوق ومن تحت en même temps. Donc on opte pour le programme من فوق ومن تحت en même temps s'il s'agit d'un four 100% électrique. S'il s'agit d'un four à gaz، par exemple هاي ليك l'option تشعل من الفوق ومن تحت en même temps à 250 degrés. Mais s'il s'agit d'un four à gaz، donc نشعلوه من تحت parce qu'il n'y a pas possibilité يشعل من الفوق. Voilà، par exemple نروحوا le four à gaz باش نوريو لكم، parce que peu importe le type de four اللي عندكم. هاي لك هذا c'est un four gaz électrique ولا زعما supposons gaz، voilà، ما نقدروش نشعلو من الفوق ومن التحت en même temps. Donc حنا واش نديرو؟ نشعلو غير من التحت. قلنا في l'électrique نشعلو، نديرو l'option اللي تشعل من الفوق ومن التحت، في الغاز نشعلوه من التحت برك. بصح وشنو؟ On va tourner le degré maximum كامل، le degré تالي كامل، كيما هذا c'est 250 degrés Celsius. Donc نطلعوه le degré العالي كامل، نخرجوا كلش منه، les plateaux، الكراطون، tout ce qui est l'emballage داخل. ايه، كاتالوج تاني، هذيك هي توخذوا في الكاتالوج. اغلقوه، خلوه pendant une heure، une heure خلوه à vide هكذاك، il va s'auto، si j'ose dire، s'auto-nettoyer. Mais المهم باش يحرق لكم كامل tout ce qui est داخلكم، les débris، les bactéries، الصوالح اللي يكونوا كامل يحرقهم. وموراها avec un chiffon propre dans de l'eau avec un peu de citron ولا un peu de bicarbonate. Bicarbonate ولا du vinaigre blanc. تجوزي عليه كامل. تعاودي تجوزي كامل باش يروح لك كاع هذاك اللي يتحرق pendant une heure، واش تحرق كامل et cetera. تعاودي تنحي كامل avec un chiffon humide sans produit abrasif ولا détergent، bien sûr، parce que هكذاك راكم راح تهلكوه مع السخانه وتزيدوا له un produit qui يكون vraiment، surtout هذوك les dégraissants et cetera، voilà، ça peut vraiment nuire à votre santé. Voilà، واش كنا نهضروا لهم تانيت؟ راني بديت ننسى، وليت الزهايمر. Bon، هضرنا على ال four et cetera. دوك نزيد لكم حاجه على les lave-vaisselle، vu que بزاف سقساونا على les lave-vaisselle، j'en ai eu beaucoup beaucoup de questions اللي يجيو يشرو من عندنا et cetera. نروح لكم les lave-vaisselle، نعطيكم une petite information، بالك ça pourra vous servir. Par exemple، toujours انا وليت نحب LG، c'est bon، وليت منها من بعد، ولا غير صدقوني، tellement كي قرينا عليها LG وشفنا واش فيها les options، واش فيها et cetera، franchement c'est excellent، j'ai rien à dire. فيها tellement d'options que مازال حتى دوكا مازال نتعلموا، كاين des trucs يخفاو لنا parfois. Donc اللي عندها lave-vaisselle LG عيط لنا parfois، منين داك عيط لنا، حلبينا في quelques options راحت لنا ولا. Donc concernant les capsules ولا الجل اللي نتوما تحبوا تغسلوا به، على بالنا بلي كاين بزاف ناس ما يفرقوش ما بين la capsule ما بين ال gel. La capsule هي هذيك la petite pastille، تجي هكذا صغيره، تحطوها لداخل avant، voilà، تجي يابسه، تجي هكا carrée، تحطوها avant chaque lavage. C'est normal, جايه شغل هذيك le rôle تاعها, c'est كيما l'Isis تاع الماعن, كيما l'Omo, voilà, exactement. ولا كاين le gel qui est conçu, bien sûr, le lave-vaisselle. مانيش نهضر على gel Isis اللي نغسلو به. Un gel, il est conçu يخدموا به les lave-vaisselle. وقتاش ديروا هذا, وقتاش ديروا الاخر? Il faut savoir بلي bon, faut toujours opter pour une pastille تكون de bonne qualité, bien sûr. Parce que علاش? Une pastille qui ما تكونش de bonne qualité, كي نتوما زعما تروحوا ل un programme ما يطولش بزاف, زعما un programme, on va dire, vous allez actionner le turbo par exemple, هاي ليك turbo, ما يبقاش بزاف, في واحد 30 minutes هكذا, voilà, 38 minutes. La pastille كي تكون de mauvaise qualité, elle aura pas le temps باش تذوب كامل, elle aura pas le temps de se dissoudre. Donc يقعدوا لكم هنا لتحت, كي تحلوا تجيو تحلوا باش تخرجوا الماعن, يقعدوا لكم des petits débris تاع هذيك la capsule, و même ça va pas, vous allez pas avoir un rendement مليح تاع le lavage تاع la vaisselle تاعكم. Parce que تلحق للتشلال وتكون الرغوه مازالت. Voilà, تكون الرغوه مازالها كاينه. Donc ما يتشللوش بالماء propre, يتشللوا بالماء بالرغوه. Exactement, voilà. Donc كي تنويو تستعملوا un programme يكون قصير ما فيهش pré-lavage, ديروا دائما, c'est mieux, enfin plutôt تخدموا بالجل هذا كي يكون programme قصير وما فيهش un pré-lavage. وعلاش نقول لكم ما فيهش pré-lavage? C'est une pastille de mauvaise qualité. Voilà, ولا si on a exactement pour tous les programmes. Voilà, donc le gel وقتاش تستعملوه? كي تكون le programme تاعكم قصير وما فيهش un pré-lavage. وعلاش هنايا تجيو تحطوا le gel تاعكم? كي تغلقوا le compartiment هذاك, le gel تاعكم يقدر يسيح. يبدا يسيل. Voilà, يبدا يسيل automatiquement, même si هذه مازال ما تحلش, parce que هذه ما كتنتحل au cours du lavage automatiquement. Même si تحطوا وتغلقوها, قبل ما تنتحل يبدا ça peut déborder هكذا, يبدا يسيل لكم le gel. Donc واذا نتوما درتو un programme déjà فيه un pré-lavage, هذاك le gel خساره يروح لكم غير مع الماء في باطل. هاوليك يبدا يسيل هكذا, يروح مع le conduit تاع الماء في باطل, donc يروح لك هكذاك خساره. Il s'agit d'un programme اللي حيبدا يغسل directement, c'est bon. Voilà, اللي يغسل directement يكون la durée تاعو قصيره. نعاودها ونقول تما, oui, vous pouvez utiliser un gel, بصح il est préférable d'utiliser une pastille, toujours une pastille de bonne qualité. اللي هذه la pastille واش تستعملوها? Surtout كي يكون un programme طويل و يكون فيه un pré-lavage. هو علاش داير لكم هذا compartiment? زعما ما تقدروش تحطوا la pastille قباله في la cuve. وعلاش داير لكم هذا هدايا? تحطوا la pastille داخل, كي تغلقوها, باش dans le cas وين يكون un programme فيه un pré-lavage, donc يصرى هذاك pré-lavage, تشلال et cetera. Une fois que تشلال يخلص ويبدا الغسيل, le compartiment, hop, automatiquement ينتحل, la pastille طيح لكم في la cuve et avec la chaleur et cetera, elle va se dissoudre. Donc voilà, la pastille قلنا تستعملوها كي يكون un programme long وفيه pré-lavage. Le gel, de préférence, تستعملوه كي يكون un programme court و sans pré-lavage. و le gel تانيت ما تقدروش تستعملوه كي يكون في le cas وين départ différé. Départ différé قلنا كي تحب la vaisselle تاعك يمشي لك على ساعه, على زوج, على ثلاثه, تريقليها وقتاش تبدا تمشي. Donc là, de préférence, on utilise un gel. Mais il y a كي تكون la pastille تاعكم de bonne qualité, normalement il n'y a pas de problème. Elle va se dissoudre, peu importe la durée تاع le programme, etc. Voilà. واش راكم البنات? نور الدين صبرو, واش راكي? كي مليحه? لاباس? مرحبا بك نور الدين صبرو. On s'excuse pour la semaine dernière, ما قدرناش parce que la connexion, elle était pas très stable, donc on n'a pas pu faire les lives, mais هذه السمانه ان شاء الله on va se rattraper. ان شاء الله on va se rattraper, ندير لكم les lives. برك شوفوا, اللي عنده peu importe la question تاعكم, même حاجه تجيكم محسوب ماشي vraiment حاجه كبيره, vous dites je vais pas appeler pour ça, معليش عيطوا لنا, y a pas de souci. Même ما شيتوش معنا, معليش, حنايا le but تاعنا c'est que ننفعوكم. حنا كنزي بليده, on assure pas juste la vente, ماناش غنبيعو, on n'est pas des commerciaux proprement dit. انا هنايا باش نمد لكم des conseils, باش نمد لكم, on va vous offrir plus un service qu'une vente. محسوب même عندكم تساؤلات, راك ناوي تشري, ماكش ناوي تشري, معليش, غير هكذاك جاتك نيه برك تسقسي, y a pas de souci, عيطوا لنا نفهموكم. حاجه نعرفوها نعطيكم la réponse sur le champ. حاجه غابتنا ما عرفناهاش, on va essayer نجتهدوا نجيب لكم la réponse في les lives, au cours des lives اللي نديروهم. نعاودها نقولها ونعاودها, بالحد راكم معايا هند نمد لكم les astuces, ثلاثه راكم مع ريما, والخميس jeudi ان شاء الله راكم مع صابرين. Donc voilà, j'espère que ما طولناش عليكم بزاف et j'espère que اصحاب الباك يكونوا كامل خدموا, ان شاء الله كامل نكونوا خرجوا فرحانين. اللي خدم ان شاء الله voilà, واللي ما خدمش, c'est pas grave, معليش, c'est juste un examen. Voilà, بلا ما نطول عليكم, je vous dis bonne journée. ويا منعاش ان شاء الله la semaine prochaine, même heure, même endroit, même station. تلقاوني هنايا, je vais pas changer de station. Astuce avec Hind, voilà. Et نقول لكم تبقاو على خير، سلام.